Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dan sudah kita bicarakan tentang keutamaan, tentang bagaimana hukum di dalam membaca Bismillahirrahmanirrahim kemarin. Sudah kita bicarakan hukum daripada membaca Bismillah. Adapun makna daripada Bismillahirrahmanirrahim yaitu dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Di dalam Bismillah ini ada 3 nama Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu yang pertama adalah Allah, lafzul jalalah, yang kedua lafaz Ar-Rahman, dan yang ketiga adalah lafaz Ar-Rahim. Nah, lalu di situ Ar-Rahman dan Ar-Rahim maknanya Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sehingga ulama membedakan daripada makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim tersebut. Walaupun secara sepintas itu maknanya hampir sama. Rahman dan Rahim kita mengartikan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ya hampir sama. Bilang hampir kada ada bedanya. Akan tetapi ulama memberikan makna daripada Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Jadi Ar-Rahman itu lafadznya atau kalimatnya itu adalah lebih banyak daripada lafadz Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kalau Ar-Rahman itu hurufnya ada berapa tuh? Ar-Rahman. Rahman. Ada ra, ada ha, ada mim, ada alif, ada nun. 5 tambah alif lam menjadi 7. Sedangkan Ar-Rahim itu lafadznya ataupun kalimatnya ada 6. Ar-Rahim ada ra, ada ha, ada mim, ada ya, dan ada mim. Ra, ha, Rahman, Rahim. Nah, kalau kalau Rahim, Ra, Ha, Ya, Mim 4 tambah alif lam 6. Jadi Rahman itu lebih banyak hurufnya daripada Rahim. Nah, lalu Rahman itu kata ulama maknanya lebih luas dan lebih daripada makna Ar-Rahim. Karena dari segi huruf itu adalah lebih banyak Rahman daripada Rahim. Sehingga maknanya pun lebih luas Rahman daripada Rahim. Kalau Rahman dengan tambahan ada alif di situ 7 dan Rahim ada 6. Ujar qaidah mengatakan ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil makna. Penambahan bentuk
itu menandakan penambahan dari segi makna. Rahman 7, Rahim 6. Nah, maka Rahman itu maknanya kasih sayang baik di dunia ataupun di akhirat. Itu makna Rahman. Kasih sayangnya Allah baik di dunia ataupun di akhirat. Sedangkan Rahim, maka itu kasih sayangnya Allah hanya terbatas di negeri akhirat. Nah, itu maknanya ujar ulama tuh. Kita tahu baca aja Bismillahirrahmanirrahim, maknanya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, lebih jauh lagi ulama memberikan makna bahwa kasih sayangnya Allah itu dengan lafaz Rahman itu di dunia dan di akhirat. Sedangkan Rahim itu hanya terkhusus di negeri akhirat. Nah, sehingga Rahman ini, rahmat Allah ini di dunia termasuk juga kepada orang-orang kafir, orang-orang musyrik, orang-orang yang bermaksiat kepadanya, orang-orang yang kadang tunduk lawan Allah, itu masih dalam cakupan rahmannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga orang yang musyrik, orang yang tidak beriman kepada Allah tetap mendapatkan kasih sayang. Dari kasih sayangnya mana? Dari sifatnya Allah yang Ar-Rahman. Sedangkan Ar-Rahim, nah itu terkhusus di negeri akhirat. Artinya orang nang kada tunduk lawan Allah, orang-orang nang kafir, orang-orang nang musyrik, mereka tidak mendapatkan lagi rahimnya Allah. Karena rahim itu hanya terbatas di negeri akhirat buat orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sehingga orang-orang kafir mereka mendapatkan azab, mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa ta'ala karena tidak lagi mendapatkan kasih sayangnya. Karena kasih sayang di akhirat itu hanya terkhusus untuk orang-orang beriman saja yang masuk ke dalam surga. Nah, itu rahimnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna daripada Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah, jadi membicarakan masalah bismillah nenek, ujar ulama kada ada habis-habisnya. Kenapa? Karena Al-Quran itu ujar ulama tersimpul di dalam surah Al-Fatihah. Dan surah Al-Fatihah itu tersimpul di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Dan Bismillahirrahmanirrahim itu tersimpul di dalam ba yang ada di awal Bismillahirrahmanirrahim. Nah, adapun kelebihan dan keutamaan Bismillahirrahmanirrahim disebutkan di dalam kitab Kasyifatun Najah, syarah daripada Safinatun Najah yang dikarang oleh Syekh An-Nawawi Al-Bantani. Beliau mengutip daripada Syekh Ahmad As-Sawi mengatakan, barang siapa yang hendak guring membaca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali, maka akan diamankan oleh Allah daripada syaitan, diamankan daripada pencurian, diamankan daripada mati mendadak, dan diamankan dari berbagai macam yang tidak diinginkan daripada bala dan musibah malapetaka. Hendak guring baca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali, aman daripada syaitan. Sehingga guring itu kada terganggu. Nya kadang guring itu ada juga tumbang tumbalik kada nyaman tah. Kenapa? Diganggu oleh syaitan.
atau diganggu oleh syaitan dengan mimpi-mimpi nang menakutkan lawan kita, termasuk gangguan syaitan juga tuh. Mimpi disasahi hantu misalnya tuh kenapa ada bismillah guringnya. Mimpi apalagi tuh dibunuh orang misalnya tuh, nah macam-macam mimpi nang ada nyaman nih tuh, itu termasuk gangguan daripada syaitan. Jadi mun hendak nyaman guring, tenang guring, kada diganggu syaitan, baca bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Enggak guring deh. Aman daripada syaitan. Yang pertama dahulu tuh, baik dari segi mimpi atau aman daripada syaitan ini, aman daripada parang maya, ya kah? Kalau kita Banjar nih, aman daripada santet, gitu. Kalau tuh Jawa tuh santet ngarannya, amun Banjar parang maya. Nah tuh aman juga. Kenapa santet bisa masuk? Kenapa? Apa tadi parang maya bisa kena? Karena kita kadang baca bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Nya santet perang maya itu lakas masuk kepada orang-orang nang lalai. Nah paling waktu lalai kita itu adalah di saat kita guring. Itu adalah waktu nang paling lalai lawan kita. Oh, adakah waktu guring itu kita berzikir ingat lawan Allah Ta'ala? Nah, ada kalau dah. Nang ada tuh Rasulullah aja. Kalau Rasulullah mata guring tapi hati tetap ingat lawan Allah. Mun kita manusia biasa nih ini, bila mata tapajam, habisan konsentrasi buyar, pikiran kada menyambung lagi. Jangankan guring dahulu, mengantuk kan tah? Ya kau, jangankan guring dahulu, mengantuk kan tuh bisa kada nyambung lagi di pandiri itu. Oh. Apalagi ingat lawan Allah Ta'ala baginya. Jadi jangankan guring dahulu, mengantuk aja tuh kita bisa kada konsentrasi lagi, dipandiri orang kada kawa menjawabi lagi. Kenapa? Mata mengantuk. Nah di saat-saat lalai seperti inilah, mun hendak kita terhindar daripada gangguan syaitan, dari kejahatannya, baik daripada manusia ataupun daripada jin ataupun syaitan iblis tadi, maka sebelum guring itu baca bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Ngata amalakankah kada? Ini masing-masing kita aja lah kita. Ya kan? Dia anak guring itu baca bismillah 21 kali. Aman daripada gangguan syaitan. Dan yang kedua pulang aman daripada pencurian. Ya. Aman daripada pencurian. Nah artinya napa nenek? Orang yang membaca bismillahirrahmanirrahim sebelum guring 21 kali, inya berisi satpam gaib. Oh, satpam gaib. Kenapa? Karena bila baca 21 kali aman daripada pencurian, aman daripada perampokan. Artinya ini berisi satpam gaib. Nah, kada lapah pian menggaji kita. Mun satpam nang manusia itu kan bergaji kata. Mun hendak berisi satpam gaib, kada bagi gajian, sebelum guring baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Nang sugih-sugih kita. Mun hendak tenang guring, baca bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Aku jangan tadi duit ini apa nang cuntannya ada papa juga ada bismillah guring 21 kali. Ay, hendak aman kada daripada gangguan syaitan tadi. Nah jadi bukan hanya sebutingnya aja, kelebihan daripada bismillah nenek. Jadi selain daripada gangguan syaitan, gangguan manusia dengan mengambil barang-barang dan harta-harta yang ada pada kita. Nah baca sebanyak 21 kali. Tambahi pulang doanya tuh. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka dinana wa ampusana wa ahlana wa auladana
wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa idadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa di'ainin wa dibagin wa min syarri kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Nah, itu dibaca juga tuh sebelum guring. Doanya nih tuh sama persis doa Yasin dah. Nah, imbah baca Yasin tuh, Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka dinana. Ya Allah, kami hendak minta peliharakan. Nah, apa yang dipeliharakan? Dinana, agama kami. Wa ampusana, diri-diri kami. Dinana wa ampusana wa ahlana, keluarga kami. Wa amwalana, harta kami. Wa kulla syai'in a'taitana, apa yang engkau beri lawan kami minta jagaiakan. Dan seterusnya. Mau dibahas ini panjang lagi kita. Jadi mau hendak guring tuh, baca doa nang imbah membaca doa daripada Yasin. Apalagi tadi pulang tuh Yasinnya pulang dibaca. Nah, ya kan, Yasinnya dibaca, baca doanya tuh lebih aman lagi nanti. 21 kali aja ada lawas 21 kali ini tuh Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kita nih tak baca kah kada kadang ini nih. Kadang-kadang ngaburin ngantuk mata. Nah, itu aja bacaannya tuh berapa hari lagi, ya kan? Nah, jadi mun hendak dijagakan daripada syaitan, aman daripada pencurian, dan aman daripada mati mendadak, mati bakal kajutan. Nah, baca Bismillahirrahmanirrahim. Dan aman dari segala macam nang apa nang kada kita kehendaki, daripada malapetaka dan bencana. Nah, jadi nang membaca ini dijaga oleh Allah, dijaga dari berbagai macam. Nah, di antara yang tadi kita kehendaki ada hakon kalau tuh rumah kita kebakaran. Nah, malam anak guring tuh baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, aman daripada kebakaran, aman dari apa yang kada kita kehendaki. Jangan hanya memperbanyak mobil pemadamnya aja, tapi ini juga yang harus kita sosialisasi. Apa menyampaikan kali bisa harus sosialisasikan sekampungan membaca yang ini. Nah, insya Allah di kampung tuh aman daripada kebakaran. Ya kali Banjar ini paling banyak paling banyak motor pemadamnya ya kata, artinya paling rancak kebakarannya. Maka kebakaran kita di Banjar ini jarang nang sebuah rumah aja nang kana bisa banyak karena rumah kenapa? Rumah basisir tigang manggang. Apalagi di kita Pakauman sini, rumah berdempet-dempet. Bila kana sabuting menjalar aja lagi tuh ke mana-mana. Maka pulang tuh rumahnya kita ini kebanyakan dari kayu, pulang tuh capak banget habisnya. Nah, jadi mun hendak aman daripada kebakaran, aman dari yang tidak kita inginkan, amalakan baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali hendak guring. Mun saikung aja amalakan sekampungan kada. Nah, tak banyak ada amalakan, ya bisa jadi kebakaran itu jadinya. Ya, tak kalah tak banyak nang kada amalakan daripada nama amalakan. Aku aja baca ayat Bismillahirrahmanirrahim 21 kali aja, tapi rumahku tak 4 aja udah bakar. Ih, kampungan nak kadang baca, nempian aja surangan baca. Nyata itu 4 juga. Coba kan seberataan sakampungan tuh membaca, bisa-bisa tuh selamat seberataan. Ya, jadi sosialisasikan tuh bacaan Bismillah ini sebelum guring agar apa? Agar kita buhan Banjar ini jangan ada lagi nang kebakaran nih. Ya, karena buhan Banjar ini kan yang paling banyak tuh yang terjadi kebakaran tuh, pemadamnya aja paling banyak ya kan. Nah, sosialisasikan dengan ini, baca amalan Bismillahirrahmanirrahim itu diantara amalan hendak guring. Anak guring itu aja kita banyak amalan tuh mau amalakan yang ini luar biasa. Hendak guring itu aja tuh banyak amalan, banyak pahala yang kita raup tuh sebelum kita guring. Di antaranya apa? Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Di antaranya lagi apa? Di antaranya lagi yang dipesankan atau disuruh oleh Rasulullah kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ujar Rasulullah, wahai Aisyah,
mun ikam hendak guring jangan guring badahulu. Hendaknya sebelum guring itu ikam melaksanakan baca Quran sekali hatam. Imbah tuh kaina ikam minta ampun tuh, minta syafaat dahulu lawan para nabi-nabi. Imbah tuh pulang ikam meminta ampun lawan kaum muslimin dan muslimat. Imbah tuh pulang ikam melaksanakan haji dan umroh dahulu hanyar guring. 4 buting suruh Nabi lawan Sayyidah Aisyah. Yang pertama, jangan guring sebelum baca Quran dahulu. Yang kedua, jangan guring amun kada minta syafaat lawan para nabi-nabi dahulu. Yang ketiga, jangan guring amun kada minta maaf, minta ampun lawan seluruh kaum muslimin dahulu. Nah, yang keempat, jangan guring lamun kada melaksanakan umrah haji. 4 buting disuruh Nabi. Lalu ujar Aisyah, "Wahai Rasulullah, kayak apa ulun hendak menggawi nang ini? Baca Quran aja sampai tamat tuh bisa kada kebeguringan lagi malam." Ya kan? Baca Quran aja tuh sampai khatam hanya guring dahulu, bisa kada kebeguring lagi semalaman. Nah, jadi ujar Rasulullah, sebelum tidur itu bacalah wahai Aisyah surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali, maka engkau sama menghatamkan Al-Quran. Sekali hatam Quran baca 3 kali sebelum guring. Tak amalakan juga pulang kerja kita. Nah, tergantung masing-masing aja lagi. Imbah tuh minta syafaat pulang tuh lawan seluruh nabi-nabi. Kayak apa minta syafaat lawan nabi-nabi wahai Rasulullah, ujar Sayyidah Aisyah? Maka bacalah sholawat untukku dan untuk para nabi-nabi, maka mereka akan memberikan syafaat nanti di hari kiamat. Napa salawatnya? Nah, barang aja salawat yang meminta syafaat, misalnya tuh salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baca nang itu hendak pendek lagi tuh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya wal mursalin. Nah, atau lebih handap lagi tuh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya wal mursalin. Baca 3 kali sebelum guring. Mbah Tupangnya Rasulullah tadi minta maaf, minta ampun lawan seluruh kaum muslimin muslimat. Nah, mintakan ampun kepada Allah kaum muslimin dan muslimat tersebut sebelum guring. Baca astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Baca 3 kali. Apalagi tambah itu wali jami'il mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, baik nang hidup-hidup atau nang sudah meninggal. Ya astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Nah, baca 3 kali. Imbah tuh pulang haji umrah kayak ya Rasulullah, bacalah ujar Rasulullah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Baca sebanyak berapa? Baca 7 kali tuh ujar ulama, ulang-ulangi nang ini 7 kali tersebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, sama haji dan umroh ini, nah anak dapat pahala haji, anak pahala umroh sebelum guring dapat pahala nang itu. Betapa banyaknya pahala nang kita tinggalkan tuh pun setiap malam kita ada membaca nang ini. Berapa banyak pahala nang ada kita ambil. Baca Quran sampai khatam ada kita ambil. Minta syafaat pada nabi-nabi dan rasul kita ada tuh membaca nang ini, kada kita ambil juga. Mbah tuh pulang minta maaf kepada kaum muslimin muslimat, kada kita ambil juga. Haji dan umrah kada kita ambil juga. Berapa banyak setiap malam hendak guring itu pahala nang banyak tadi kada kita ambil. Rugi kada dengan ini. Mau di dunia ini kada kelihatan bang ruginya lagi. Tapi kayaknya di akhirat tuh hanya merasa banyaknya pahala aku tak tinggal, banyaknya aku kada hendak mengambil. Itu kayaknya di negeri akhirat. Mun sudah situ kayaknya kada ada lagi artinya penyesalan itu. Nah, jadi hendak guring tuh baca nang 4 nih.
Ya kan? Tambahi pulang tadi bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Mun mau mengamalkannya ini, insya Allah tuh guring itu lakas. Kenapa? Yang bila dibawa ibadah, hendak guring tuh bawa jadi ibadah tiang. Datang mengantuk tuh lakas. Oh, bila waktu tuh kita bawa ibadah, guring tuh lakas datang. Nah, itu juga bila kita hendak guring nih baca nang ini amalan lakas tuh guring insya Allah enak. Ini nang mau kali tapi mau guring tuh napa? Guring berabah sambil HP kiting-kiting di tangan. Nah, ini kepacang sejam aja tuh bisa ada guring lagi. Oh, sejam aja tuh mun berabah hendak guring tapi HP di tangan kiting-kiting lagi bisa ada guring. Sejam dah. Tapi amunnya hendak guring nah, baca bismillahirrahmanirrahim, baca amalan qul huwallah, baca tadi dan segala macam yang disebutkan tadi tuh. Insya Allah nih cepat mengantuknya, cepat datang hendak guring itu. Apalagi itu hendak guring tuh bawa wudu ulah. Tuntunannya tuh hendak guring bawa wudu. Imbah baudu karena guringnya tuh pulang menghadap kiblat engkawa tuh dengan meletakkan lambung sebelah kanan di lantai di kasur ini sebelah sini nah berarti mengguring menghadap kiblat berarti guringnya kayak ini membelakang kiblat berarti kena kiri belakang kiblat. Jadi guring itu dari sebelah lambung sebelah kanan sini. Nah, guring. Nah, jadi guringnya aja tuh, wah membujur-bujur hendak tuh kita guring itu hendak mendapatkan akhirat, mendapatkan pahala banyak banget tuh hendak guringnya aja tuh. Nah, jadi amalkan baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali itu diantara keutamaan dan kelebihan membaca bismillahirrahmanirrahim. Di antara keutamaan dalam riwayat disebutkan seorang perempuan, seorang bibinian nang mana bibinian ini berisi laki orangnya munafik kada pa ibadah alahan pada balik dari munafik nih. Munafik tuh orang bilang ada percaya di dalamnya tuh ada percaya di luar aja percaya di dalam ada percaya munafik. Baisi laki munafik tapi bibinya nih orangnya solehah. Setiap apa yang dikerjakannya selalu baca bismillah. Napa yang digawinya baca bismillah. Bukan hanya sekedar pokoknya napa yang digawi baca bismillah. Walaupun tuh bacaan bismillah itu kan ada yang boleh kalau semalam tuh di antara yang boleh itu misalnya mengangkat yang ini misalnya anak kita mengangkat baca bismillah itu hukumnya boleh atau anak memicik kipas angin misalnya lalu kita baca bismillah itu hukumnya boleh. Nah jadi apapunnya selalu yang boleh-boleh ini diamalkannya selalu baca bismillah. Nang laki munafik nih semakin muar lawan nang bini aur bismillah aja. Ya kan? Aur bismillah jadi baca. Lalu nang laki ini hendak menguji dan mencoba lawan nang bini tersebut. Diambillah sekantong duit digulung lawan nang bini. Nah umanya. Aku umanya ada besi duit, nah tolong simpaniakan. Karena bila aku perlu, aku hendak ku ambil pulang. Diambil oleh nang bini bismillahirrahmanirrahim dengan bacaan bismillah. Diambil baca bismillah. Diandak disimpani pulang baca bismillahirrahmanirrahim. Nang laki itu maintipakan di mana nang bini ini maandak. Nah setelah beberapa lama nang laki tadi tahu di mana andakan duit tersebut tanpa sepengetahuan nang bini, nang laki ini mengambil duit tadi dan dilemparkan ke dalam sumur, dibuang oleh nang laki.
Lalu beberapa waktu pulang imbah dibuang tadi nang laki manakuni lawan nang bini manya aku ada perlu lawan duit semalam nang aku titipakan wadah hikam semalam. Nah di mana duitnya? Bawa ke sini. Lalu oleh nang bini diambilakan duit tadi. Sebelum mengambil membaca Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tangannya sampai ke tempat menyimpan duit tadi, malaikat diperintahkan oleh Allah untuk mengembalikan duit yang dilemparkan tersebut. Langsung diambil dan diserahkan kepada suaminya, lakinya. Begitu terherannya nang laki ini nih, maka sudah kubuang. Kenapa jadi ada pulang? Nah lalu nang laki ini berterus terang bahwa sebenarnya duit ini sudah kuambil dan aku buang, kulemparkan dalam sumur. Tapi kenapa masih di mana Ika mendapatkan duit ini? Nah ujar nang bini, tetap aku kada kemana-mana, tetap aku mengambil di tempat aku menyembunyikan semalam. Padahal aku sudah kubuang. Nah inilah kemungkinan dengan berkat Bismillah Allah mengembalikan apa yang telah engkau buang tersebut. Nah sehingga suami ini pun dengan melihat bukti nyata keberkahan Bismillah, akhirnya dia pun dengan sebenar-benar Islam tidak lagi menjadi orang nang munafik. Bahkan dia percaya 100% dengan melihat keajaiban yang terjadi di hadapan matanya. Nah itu keberkahan Bismillahirrahmanirrahim, keutamaan Bismillahirrahmanirrahim. Baik ya, sampai. Nah jadi itu diantara keutamaan dan kelebihan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita tuh apa-apa nang digawi maka ucapkanlah dengan Bismillah. Kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta ay qalilul barakah. Setiap perkara yang baik yang tidak diawali dengan Bismillah maka itu mengurangi keberkahannya. Jadi Bismillah ini kita tuh hafal sabarataan, tinggal membiasakannya aja lagi. Mun Bismillahnya kita hafal sabarataan, nah nang membiasakannya ini nah. Hendak menggawi baca Bismillah, hendak ini baca Bismillah, itu aja lagi membiasakannya, membismillahnya hafal berataannya. Hendak muring kali baca Bismillah. Hendak bagawi apa yang baik-baik baca Bismillah, karena itu mendatangkan keberkahan. Kadangkala kita nih kadang menganggap berkah lagi karena Bismillah itu sudah menjadi umum, lalu kadang merasakan lagi keberkahannya nih, menganggap biasa aja lagi tuh. Karena apa? Karena sudah kebiasaan kita, sudah kebiasaan Bismillah tuh hal yang lumrah sudah tuh. Lalu seakan-akan kita kadang merasakan keberkahannya. Padahal Bismillahirrahmanirrahim ini sangat luar biasa kemuliaan dan keutamaannya. Nah itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salatus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.